Одуулаатым өбүгэлэр өспүт мөссүөннэрин. Эмискэ куугунуур тыастан иһийэн ыллым кэтэһэ. Көрдүм, көрдүм дии, улуу сэрииһит омуктар иччилээх таайтарыылаах туман буолбут күлүктэрин. Киэҥ истиэп куйаарын өрө тыллар күдэнин быыһыттан көстөн кэллилэр хороох бэргэһэлээхтэр. Бу батастара кылбаҥныыр, дьиппиэн көрүҥнээх, тыйыс хааннаах урааҥхай сахалар дии. Илбис хаанын иҥэриммит, кинилэр диэтэх дьон ити ханна бардылар, хантан иһэллэрий? Ити үйэлэр тухары бүтэн биэрбэтэх хаан тохтуулаах хабыр сэриилэртэн салҕан, өйдөрүн күүһүн түмэн, ыччаттарын туһугар, омуктарын сүтэрмээри, ааты-суолу ыытымаары, хорсун санаа күүһүнэн, эр санаа эрчиминэн, кус-хаас суолун батыһан, тус хоту көтө түһэн иһэллэр. Бу, бу иһэллэр дии сахалар, сахалар барахсаттар. Туох кинилэри күүтэр, ким ону билэрий? Иһэллэр Кыраҕамыттыбат, ыарахаттартан толлубат үс үтүгэн дойду сэрииһит оҕолоро. Иһэллэр айылартан ыйаахтаах, айылҕалыын алтыһар, өлбөт үөстээх өркөн өйдөөх урааҥхай сахалар. Кинилэр билэллэр, ханна баран иһэллэрин, билэллэр, тоҕо баран иһэллэрин бу сахалар иһэллэр. Сахалар!